Eco che se sentono altre campane. Che campana è quella? Cos'è? Ne manca ancora. Ma cos'è quella che si sente? Sarà la chiesa vecia, no? Ah. Che da dopo fato, sì. Sì, sì, sì. Sì, sa tute le tonalità dele campane, chi le à costruite. Buongiorno, e poi parte verso la casa di tutte le campane. Sono le 12. Abitate qua voi? No, sono di San Giorgio, di Nogaro. Noi andiamo dappertutto, andiamo a Mortegliano, andiamo... Allora forse conosce mio nipote. No, no, ma lui sa tutto, sa quando c'è il San Andiamo a Mortegliano, che è più alto in Italia, no? Siamo appena uscite le campane. Poi suona le campane anche voi. Ah, Conosci questo giovanotto qua? No. Senza mascherina, no. Stai lontanino, stai lontanino. Sì. Conoscete? È la passione per suonare le campane, vero? Ma lui sa le tonalità, lui sa quello che fa. Anche fa parte di... Sì, deve avere 25 anni. Sì, sì, sì.